Hola chicos, ¿cómo están el día de hoy? Espero se encuentren súper bien. ¿Sí? ¿Alguien me puede decir qué día es hoy? Ayer fue miércoles. El día de hoy es... ¿Recuerdan? A ver, lunes, martes, miércoles, jueves, viernes, sábado y domingo. ¿Qué hay después del miércoles? A ver, lunes, martes, miércoles, jueves. Muy bien, el día de hoy es jueves. ¿Alguien me puede decir cómo está el clima hoy? ¡Ta-ta-ta-tan! ¿Cómo está el clima? ¿Cómo está el clima? ¿Cómo está el clima hoy? ¿Está nublado? No. ¿Está lluvioso? No veo gotas de lluvia caer. ¿Está ventoso? Las hojitas no se mueven. ¿Está soleado? ¡Sí, veo el sol radiante! ¿Cómo está el día hoy? Súper chicos, ahora recordemos los números. Este es el número 1. Rachel, ¿qué número es este? El 2. Summer. 3. Tiago. 4. Isaac Daniel. El 5, muy bien. Isaac Céspedes. 6. Ay, ¿cómo están estudiando? Gabrielito, ¿cuál es este? El 7, excelente. Y yo quiero ver si ustedes se acuerdan de los colores. Vamos a ver. ¿Qué color es este? Jimena. El rojo, red. ¿Y este? ¿Cuál será, Tiago? El verde, green. Luca. Azul, blue. Tomás. Amarillo, yellow, muy bien. Summer, pink, rosado. Jimena, tu color favorito. Purple, morado, excelente. Y morada es esta figura que estamos estudiando este mes, que es el rectángulo, 2 lados largos y 2 lados cortos. Muy bien, chicos. ¿Y cuál era la letra que hemos estado estudiando estos días? La letra E. E de elefante. ¿Qué tal si cantamos una canción para mover nuestro cuerpo y divertirnos un poquitito? ¿Se acuerdan de la canción Juan, Paco, Pedro de la Mar? Pues la vamos a cantar todos juntos. ¿Están ustedes listos? Todos sentaditos. Y Juan, Paco, Pedro de la Mar, es mi nombre así. Y cuando yo me voy, me dicen al pasar, Juan, Paco, Pedro de la Mar, la, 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 la. Y ahora cantamos más suave. Más suavecito. Juan, Paco, Pedro de la Mar, es mi nombre sí. Y cuando yo me voy, me dicen al pasar, Juan, Paco, Pedro de la Mar, la, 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 la. Y ahora cantamos muy suave. Suavecito. Juan, Paco, Pedro de la Mar, es mi nombre así. Y cuando yo me voy, me dicen al pasar, Juan, Paco, Pedro de la Mar, la, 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 la. Ahora el secretito. Juan, Paco, Pedro de la Mar, es mi nombre sí. Y cuando yo me voy, me dicen al pasar, Juan, Paco, Pedro de la Mar, la, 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 la. Juan, Paco, Pedro de la Mar, es mi nombre sí. Y cuando yo me voy, me dicen al pasar, Juan, Paco, Pedro de la Mar, la, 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 la. Es mi nombre sí. Y cuando yo me voy, me dicen al pasar, Juan, Paco, Pedro de la Mar, la, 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 la,
ir a buscar Legos, porque el día de hoy vamos a utilizar Legos de muchos colores. Vamos a construir y vamos a seguir patrones. Chicos, ¿consiguieron sus Legos? ¡Excelente! Déjennos por ahí. Primero vamos a trabajar en esta hojita. Cuando terminamos la hojita hacemos el trabajito de los Legos y después de premio nos quedamos jugando un rato, ¿les parece? Bien, vean esta hojita. Para completarla vamos a necesitar revistas o periódicos, tijeras y goma. ¿Qué se les ocurre que son estas sombras? ¿De quién serán esas sombras? A ver, por acá. ¿Qué será esto, Gabrielito? Es un automóvil, excelente. Y por acá, Tiago, ¿qué será? Esto es una persona en moto. Sí, súper. Y a ver, Jime, ¿qué será esto? ¡Una ambulancia! ¡Excelente! Y por acá parece ser un oficial de tránsito, ¿verdad? Bueno, ahora les invito a observar las imágenes y prestar atención a los sonidos. Cuando ustedes escuchan un sonido conocido, van a señalar la imagen que corresponde. Ahora sí, presten atención con sus orejitas. Vamos a usar el sentido del oído. Y este primer sonido. ¿Qué es, chicos? ¿Una moto? ¿Oficial de tránsito? ¡Ambulancia! Señalemos la ambulancia y busquemos en las revistas o periódicos una imagen de una ambulancia y la pegamos sobre la ambulancia. Ahora, presten atención, escuchen este sonido. ¿Qué es eso? ¡Un auto! Es el pito de un auto. Sí, vamos a buscar una imagen de un auto y lo vamos a pegar. Ahora, el siguiente sonido. Atención, atención. Ay, ¿qué será? Es como un pito, como un silbato. ¿Cuál de estas sombras, de estas imágenes usa un silbato? El oficial de tránsito, claro, para indicarle a los autos cuándo detenerse, cuándo ir a seguir su recorrido. Sí, eso, es un silbato, súper. Ahora escuchemos este otro. Ta, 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 ta. ¿De qué es ese sonido? Sí, nos faltaba la motocicleta. ¡Súper, chicos! Entonces busquen una imagen para cada silueta y la pegan. Ahora sí, chicos, vamos a tomar los Legos. ¿Quién esté con nosotros por ahí? Mamá, papá, abuelita. Quien esté por ahí, ¿sí? Va a presentarnos un patrón con Legos. Por ejemplo, este, ¿sí? A ver, tenemos azul, amarillo, azul, amarillo, azul, ¿qué seguiría aquí? Amarillo, azul, amarillo. Entonces, vemos esta referencia y vamos a construir exactamente lo mismo. Hago azul, amarillo, azul, amarillo, azul. Y nos quedó igual. Muy bien. Ahora podemos hacer otro, ¿sí? Por ejemplo, este. Aquí tenemos azul, rojo, azul, rojo, azul, rojo. Copiémoslo. Y entonces empezábamos con azul, ¿verdad? Azul. Voy a ponerlo acá para que lo vean. Azul, rojo, sigue azul, de nuevo rojo y de nuevo azul. Copiamos el patrón, es igual. Muy bien. Ahora vamos a poner un poquito más de colores. Vamos a seguir este patrón. Rojo, amarillo, verde. Rojo, amarillo. ¿Qué seguiría? Verde. Rojo, amarillo, verde. Rojo, amarillo, verde.
Vamos a copiar el patrón, ¿sí? Lo vemos acá y ponemos rojo, amarillo, verde, rojo, amarillo y seguiría verde. Muy bien, chicos. Podemos hacerlo con diferentes tamaños de Legos, con diferentes colores. Podemos seguir divirtiéndonos un montón. Ahora, ¿qué tal si los clasificamos? ¿Sí? Tenemos muchos Legos. Una vez que ya terminamos de hacer muchos patrones, podemos repetirlo las veces que quieran. Vamos a clasificar. Entonces, yo voy a poner de referencia unos Legos grandotes, ¿sí? Por acá, a ver, tengo amarillo, tengo azul, por aquí, y verde. Voy a poner este azul. Entonces, con los demás que tengo. Tengo azul, verde, amarillo y rojo. ¿Ok? Entonces voy a tomar todos los Legos que tengo azules y los voy a pegar juntos. Todos los azules en un espacio, ¿sí? Todos, y hago una torre gigante con todo lo azul que tenga. Azul, blue. Ahora, todo lo rojo, lo red, y hago una torre con todos los reds que tenga, ¿sí? Y así con cada color. Amarillo, y voy pegando todos los yellows, todos, ¿sí? Y ahora el verde, green, todos los verdes juntos, ¿sí? Y ahí puedo hacer las torres más grandes que pueda con el mismo color. A ver cuál color gana. Muy bien, chicos. Estas han sido las actividades del día de hoy. Seguimiento de patrones y reconocimiento de sonidos. Los invito a seguir practicando esto. Lo podemos hacer con Legos, con tucos. Y los sonidos en YouTube pueden encontrar también muchísimos de sonidos que los pueden ayudar a desarrollar mejor nuestro sentido del oído.